Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим. Бу олоххо баар сор-муҥ, эрэй, арыгы, кыһалҕа, түгэммэт тиийиммэт буолуу, ханаарҕааһын, депрессия, стресс барыта киһини сиир көстүбэт уот буолар. Бу уоту дьол уута эрэ умуруорар кыахтаах. Дьол уутун киһи бэйэтэ эбэтэр чугас киһитэ оҥоруон сөп. Бу дьол уута холобура оҕо оҕо уотун төрөппүтүн буруоруон сөп. Эр киһи эрэйин арыгытын уотун кэргэнин буруоруон сөп. Оҕо киэнин холобура эһэтэ эбэтэ эмиэ оҥорорун сөп. Бу маннык уу таһааран умуруорары элбэх омук сатыыр. Ол аата итэҕэл диэн, ол аата молитва диэн. Ол иһин ити улахан итэҕэллэр бары молитва ааҕан таххаллар. Ити кинилэр дьол уутун таһаараннар бэйэлэрэ сиигирэллэр уонна чугас дьоннорун сиигитэллэр. Оччоҕуна эрэй муҥ-сор уота умуллан хаалар. Ол иһин дьэ ити үҥэр омуктарга эрэй муҥ-сор диэн суох. Хантан кэлиэй, биир да арыгыһыт суох, ыал арахсыыта суох, бука бары үлэһиттэр, бука бары күнү бары бөһүллээн таххаллар. Оннукка туох даҕаны эрэй муҥ-сор арыгы дьоҥҥо кэлбэт. Былыргы сахалар буоллаҕына күҥҥэ 4-5 чаас кигинээн ыллыыллар этэ. Бу кигинээн ыллааһын диэн эмиэ ити дьол уутун таһаараннар сиигирэллэр этэ. Санаа баттабыла диэн депрессия, стресс, санаарҕааһын ити барыта киһини иһиттэн сиир уот буолар. Дьоннор ити санааҕа ыллардахтарына олох кууран-хатан ыарыһах буолан хаалаллар. Ити уот сиир истэриттэн. Арыгы эмиэ уот буолар. Ол иһин сарсыарда ити арыгы иһэр дьоннор нааһа утуталлар, дэлби тымныы ууну иһэллэр. Нууччалар еще өссө туруу быгырээддэһэллэр. Ити барыта уот буолар. Бу уоту умуруоруохха сөп. Ол аата ити молитва, махтаныы диэн. Оттон критикалааһын, мөҕүү, этии ити бензин буолар. Ол иһин ити арыгыһыты мөхтөххө төттөрүтүн өссө буус иһэр. Мөҕөр киһиттэн, холобур, дьахтартан бензин таххар, өссө буус амайан таххар. Ол иһин наһаа элбэх дьахтар дэлби мөҕөннөр эрдэрин арыгыһыт оҥорон кэбиһэллэр. Дьиҥэ бу дьахтар чаас аҥаара Үдүгүстэргэ күн аайы махтаныахтаах этэ. Оччону уу таххан бу арыгыны мурарын кэбиһэр. Ол иһин ити молитваҕа омуктарга биир даҕаны арыгыһыт суох. Уу таһаарыахха наада. Уу таһаарыыта ити махтаныы диэн. Оттон таҥараттан көрдөһүү эмиэ бензини үөскэтэр. Эн төһө уһуннук элбэхтик көрдөһөн оччонон төттөрүтүн бу уотумайан таххар, эрэй муҥ сор өссө элбиир. Барыта чыыстай махтаныы буолуохтаах. Ол гынан баран мээнэ махтаныы буолбатах, күүскэ хамсаныылаах. Бу дьол уута таххар дьон чакраларыттан үс аллараа чакра киһи сиһин күүскэ хамсаттаҕына үлэлиир, сиһин, иччэхтэрин, атахтарын, илиилэрин. Ол иһин дьиикэй биистэр Алгыстаары ынахтарына бары дьиикэйдик үҥкүүлүүллэр, өтүктэрин уҥа-хаҥас хамсат да хамсат буолаллар, эккирииллэр, илиилэрэ-атахтара барыта хамсыыр. Бу үҥкүү алгыс үҥкүүтэ омукка барытыгар биир. Африка биистэрэ, масаайлар, бушменнар, негрдар бары биир үҥкүүнү үҥкүүлүүллэр. Өйдөөн көрдөххө, Полинезия папуастарын үҥкүүтэ эмиэ өтүктэрэ хамсыыр. Амазонка индеецтэрэ эмиэ өтүктэрэ хамсыыр уонна бу биһиэхэ ити хоту омуктар эмиэ өтүктэрин хамсан таххаллар. Ити Гулуун ансамблын күүтүн ыллахха папуастартан, амазонкалартан, африкалартан туох туоратыта суох. Ити омук барыта билэр. Ол иһин ити итэҕэллээх омуктар бокулуоннаан тахсаллар. Ити аата били өттүктэрин хамсаталлар. Киһи өттүгүн хамсата-хамсата илин диэки хайыһан туран дьэ чаас аҥара сарсыарда аайы иччилэргэ, айыыларга махтаныахтаах, тугу да көрдөөбөккө эрэ. Көрдөөтөххүнэ бензин таххар. Өссө бууса эрэй муҥ элбиир. Ол иһин ити махтаныы эрэ буолар. Ол иһин диэти улуу бөлүһүөктэр Будда, Христос, Мухаммед, Кришна, Авраам, Зараостра бары молитваҕа үөрэппиттэр, поклоҥҥа үөрэппиттэр. Ол иһин омук барыта өҥөрүгэр поклоннаан таххар хаамыы кырата чаас аҥаара. Дьоннор кылгастык махтаналлар. Күҥҥэ биирдэ иккитэн туларын улахан курдаһаналлар ити сыыһа. Омук барыта молитвата хаамыы кырата чаас аҥаара. Чаас аҥаара Махтаннаххына тохтообокко, хамсана-хамсана зарядкалыы-зарядкалыы. Оччоҕо биирдэ ити уу, сиик элбэх тахсар. Дьоҥҥун сиигитэн уоттарын буллан хаалар. Этэрин курдук ити стресс уота, депрессия уота, арыгы уота, ханаарҕааһын, кыйаханыы, ньиэрбинэйдээһин, олохтон астыммат, дуоһуйбат буолуу уота ити барыта умуллан хаалар. Дьоннор наһаа холкутуйан хаалаллар уонна бэйэлэрин дьоллоох курдук ананаллар, наһаа үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан үөрэнэн бараллар, куһаҕан дьаллыкка ылларбаттар. Куһаҕан дьаллык диэн эмиэ барыта уот буолар. Ити куһаҕан уот дьаллыктары умуруорар дьол уута соҕотох. Хамсана-хамсана, күүскэ хамсана-хамсана махтаныы. Ол иһин ити омуктар бары диэти бокулуонну-бокулуонну үҥ-түҥ буолаллар. Ол гынан этэбин, бу ыҥарга диэн туох да көрдөһүү суох. Көрдөһөн бардаххына, төттөрүтүн бензин таххар. Аны арыгыһыты мөҕөн бардаххына, бензин таххар. Төһө мөҕүллэллэр, оччону өссө күүскэ иһэллэр. Ол иһин арыгыга кыһаммакка эрэ дьахтар айыыларга иччилэргэ махтаныахтаах. Салгын тыал иччитигэр махтал, түөттэ этэбин. Уу былыт иччитигэр махтал, түөттэ этэбин. Сир-дойду иччитигэр махтал, барыта түөттүүтэ. Сир-дойду иччитигэр махтал, күн уот иччитигэр махтал, дьиэ тиэргэн иччитигэр махтал, улуу кырдьаҕастарга махтал, сүдү өбүгэлэргэ махтал, Улуу Туймаадаҕа махтал, хоту соҕуруу хайаларга махтал, Чочу мырааҥҥа махтал. Барыта түөттүүтэ этэбин, зарядкалыы-зарядкалыы, илин диэки хайыһан туран сарсыарда. Өлүөнэ эбэҕэ махтал-махтал таптал, аал уокка махтал-махтал таптал, үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу муустаах байҕалга, баай байанайга, айбыт айыыкка махтал-махтал таптал. Итини барытын түөттүүтэ эттэххэ 5 мүнүүтэ ааһар, ону эттэтэ хатылыыбын. Оччо дьол уута таххан эрэй муҥ сору арыгы уотун барытын умуруоран кэбиһэр.